Grau htum ai Karai hpe hpung seng hkum hte shakawn wa ya ai. Hpung a kanu kawa ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang kaw na grau shaman chyeju hkam la lu u ga. Ya matut na asak hkrung ai mungga hpe hkam la na matu, Sara num Lahtaw Jaw Seng Raw hpe e ahkying aten jaw sai hku re law. Yawng ni a lu ai laban shani rai u ga law. Ndai bat kalang mi bai, Karai Kasang a sumhtung ai mungga hpe tsun dan na, htawn tsun jahpra dan lu na, aten ahkying hkawhkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, MIKBC a magam gun, EC ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ndai bat anhte aten kadun hta Karai Kasang mungga hpe jawm n-gun la na matu lata tawn da ai ga baw gaw, Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit ngu ai ga baw hpe lata da hku re. Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit. Chyum laika kaw e yu ai shaloi e, Karai Kasang a tsawra myit law law hpe ga shaka ningnan kaw mu lu ai hku re. Ga shaka dingsa de e bai yu ai shaloi gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe nau n mu lu ai. Karai Kasang a tsawra myit ngu ai hta, tara ni law law hpe hkan shadik na, tara hkan nang na, nang dai n galaw yang, hpa baw byin wa na nga na, Karai Kasang a tara shaja tawn da ai lam hpe, ga shaka dingsa kaw e law law lang mu lu ai. Dai hta e grau na gaw, shi a hpyen ni hpe matai htang ai hta pyi naw gaw, Karai Kasang gaw n su n nawn myit rawng nna matai htang ai kaw e, first generation sha n re, shi a kashu kasha du hkra matut na matai htang ai ngu ai hpe, Nahum laika hkan e mung mu lu nga ai. Ning rai matai htang ai Karai Kasang, n su n nawn hte pawt chye ai, tara ni hpe n hkan yang, tara hkan na matu shadum chye ai, ning rai Karai Kasang kaw e, ga shaka dingsa kaw e, Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit ngu ai ndai lam hpe mung mu lu hku rai nga ai. Hpa majaw i nga ngai gaw, ga shaka dingsa hpe e madung tawn na hkaja wa ai ye. Dai shaloi e, Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit ngu na, ndai hpe e yu dat ai shaloi e, Yeremia laika hpe e shawng hti mayu nngai. Yeremia laika daw kaba 31 kaji 3 hta e, Yehowa gaw san san de na ngai kaw dan pru nna, kaja wa htani htana tsawra ai hte ngai nang hpe tsawra de ai. Dai re ai majaw, n gaw n gawai myit hte ngai nang hpe dun la ni ai. Ndai gaw myihtoi Yeremia mu ai myihtoi ga rai nga ai. San san de na dan pru ai Karai Kasang Yehowa gaw, n gaw n gawai ai myit rawng na anhte hpe dun la ai. Dai Karai Kasang a tsawra myit gaw, htani htana tsawra ai, nga na ndai kaw e mu mada lu hku re. Rai tim, ndai tsawra myit ngu ai hpe e, dai ni anhte yu maya masha ni chye na na hku bai yu ga nga loi gaw, relationship rai nga, tsawra myit ngu ai ndai gawde wa shaloi, sumtsaw sumra yiza nnan tawn wa, n tsawra hkat yang, gara hku mung yiza n mai byin ai ye, dinghku de wa na lam mung n nga ai. Tsawra myit ngu ndai ahkyak ai. Tsawra myit ngu gaw e, n ga mi hta tsawra na, n ga mi wa hpa reply n galaw yang mung, ndai lachyum n pru ai ngu na ai, shawng lam de matut na hkawm sa lam hta manu n dan ai, hpa n rai mat ai, ning re lam hpe mu lu ai. Lahkawng maga de na tsawra hkat yang he matut na shawng lam hta e relationship ngu ai nga wa ai. Ya ndai gaw e, Chyum ninghkring law law tsun ai gaw, ndai Chyum laika hpe e hti yu shaloi, ndai gaw Karai Kasang a na one side love e, တစ်ဖက်သတ်ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ngu ai, n ga mi hta re na shi grai tsawra la ai, ndai hpe mu lu ai da. Dai majaw, ndai hpe hpa baw naw nga ta nga loi gaw, theology of God's paying nga ye, Karai Kasang a grai machyi ai garai masa. Hpa majaw i nga, တစ်ဖက်သတ် tsawra ai re majaw, n ga mi hta tsawra ai, wora de na wa hpa reply n wa loi, anhte shinggan gaw yu ga i, la kasha dai gaw numsha dai hpe grai tsawra, tim numsha dai gaw yu pyi n chyu ya, gyu pyi n tsai ya nga jang, dai n ga mi hta tsawra taw nga ai, dai la kasha hpe anhte yu matsan dum ai. Ka, nang wa hpa majaw shi hpe daram ting tsawra, malap kau su dai hta grau hkrat ai hpe tam la ga nga na, n-gun jaw chye i ai. Dai la kasha maga de nga na matsan dum chye ai. Ya ndai gaw Karai Kasang mung dai hku rai taw nga, Israela ni hpe grai tsawra ai. Rai tim shi tsawra la ai Israela ni wa, shi kaw e sadi n dung ai. Karai Kasang hpe kam na malai, hpara shaje hpe kam wa ai. Karai Kasang kaw hkan nang na malai, lam dam na kaga, hpara ni hpe nawku wa ai. Ning re shaloi gaw, Karai Kasang a tsawra myit wa ga, gade tsawra tim, ngai tsawra ai hku bai nhtang wa ai lam gaw, shi jaw ai lam hte n bung taw let grai hkam sha yak ai, ndai lam ni hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, hpa baw byin ai ta nga loi gaw, tinang a tsawra ai myit hpe shadan dan na matu, kumla ni madun wa ai, ngu lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai hte mahta na ya Ruhta laika hpe mung kachyi mi tsun dan mayu ai. Ruhta laika ngu gaw, Chyum laika kaw e yu shaloi anum mying hte dai lahkawng sha rawng ai Esta hte Ruhta rai nga ai. Dai kaw na Ruhta lam hpe yu ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan dan ai lam re nga na, Chyum dinghpring law law tsun ai. Moi lai wa sai Chyum jawng e n lung shi shaloi, ngai mung ndai hpe Ruhta laika hpe hti yu ai. Ating hpa tsawra myit jan na hpa mung n mu ai e. Karai Kasang na tsawra myit nga Chyum laika ndai kaw hti yu, hpa tsawra myit mung n mu wa, gring nan ndai hpe e tsawra myit nga na tsun da ta? Karai Kasang a n gaw n goi tsawra myit wa Ruhta laika kaw grai law mu lu ai nga na tsun dan da ai. Dai hpe hkrak n chye na ai. Rai tim ya, Chyum jawng bai lung wa na, Karai masa ni hpe hkaja wa shaloi, ndai lam ni hpe chye na wa ai. Hpa majaw i nga loi gaw, shi lang tawn da ai amying ni kaw na hkawt lachyum grai nga lam hpe mu lu ai. Ndai kaw e, Ruhta na laika buk hpe yu dat ai shaloi shawng nnan mu lu ai gaw, ndai Elimelek nta masha ni, Betlehem kaw na, shanhte a na hku hku wa majaw yak ai tsin-yam hpe tsun dan dan da ai. Shaloi Elimelek ngu gaw hpa baw re ta nga loi gaw, ni a Karai Kasang gaw, ni a hkawhkam re ai, ngu ai lachyum pru ai. Eli, Melek, Melek ngu gaw hkawhkam rai nga, Eli ngu i, ndai El ngu ai ndai kaw na wa ai, ni a Karai Kasang gaw ni a hkawhkam re, ngu ai amying hpe jaw tawn da ai. Dai hpang e, shi a na madu jan gaw Naomi nga i, Naomi ngu gaw pleasant, grai pyaw ai, grai tsawra na zawn re, grai myit dik myit pyaw na zawn re ngu ai amying hte lachyum pru ai. Kasha lahkawng lu ai, Malon hte Kilion. Malon ngu ai wa na lachyum gaw grai machyi chye ai, gawng kya ai, n-gun n rawng ai wa ngu ai lachyum pru ai. Kilion ngu ai hpe bai yu shaloi gaw, shi mung dai hte nau n shai ai. Jahkring mi ha ndai sa pra ai wa, shing n rai yang, ndai malap mali chye ai, gawng kya dik ai ngu na mai tsun ai i, hping ning nga tsun ai, grai malap mali chye na n dum n dam re wa nga na lachyum pru ai re. Shanhte nga ai hra gaw Betlehem re ai. Betlehem ngu hpe bai yu shaloi gaw, Bet ngu gaw Hebre ga hku na nta rai nga ai, Lehem ngu gaw amuk, paumung. Amuk ni, lusha ni hpring taw ai nta ngu ai ga baw pru ai, ndai nta kaw wa, hpa majaw lusha n nga wa ta? Hku hku na sha na n nga mat ai majaw, shanhte gaw dai nga ai shara kaw e shakut sharang di nga na nga ai hte hte shakut na nga na i? N rai yang, lusha nga de hprawng na sa koi yen na i? Dai hpe lata ra ai. Dai ten e ndai Elimelek nta masha ni gaw, nambat lahkawng na hpe tawn kau ta ai. Shakut sharang na nga yang, ai, ndai gaw n mai sai. Hprawng na kaga de mahtang koi yen ra sai, nga na, Karai Kasang ni a hkawhkam re nga tsun tawn da na, muk hkre hkre hpring ai nta hpe tawn kau ta ai, da na, hka wora hkran de rai nga, Moba mung de hprawng pru mu ai. Dai gaw jahkring mi sa shingbyi na matu sa nga mat ai. Dai gaw jahkring mi ngu sa nga taw ai ten hta e she, jahkring mi n ga ai. Aten sumra na wa loi dai gaw pyaw na, 10 ning jan dai gaw sa nga mat ai, nga hpe dai gaw mu lu ai. Dai gaw e sa nga mat ai shaloi e, Elimelek ngu wa si mat ai, Moba mung kaw e. Dai ten e shi a na kasha Malon hte Kilion gaw Moba num bai la ma ai. Moba num ndai Opa hte e Ruhta hpe la ai. Opa ngu wa na lachyum gaw ndai shingma de du kayin yu ai ngu ai lachyum pru ai re. Ruhta ngu ai na lachyum gaw manang re ai da, n rai yang refreshment i kalang mi bai n-gun aban shangun ai ngu ai ning re lachyum pru ai re. Dai kaw nga ai Moba num yan hpe la na nga ai. Rai timung, n myit mada ai Malon hte Kilion mung dai kaw bai si mat ai. Dai shaloi Naomi a na shara kaw e nga na hkam sha yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw grai tsawra ai, shi hpe kamsham ai ndai amyu masha ni hpe wa hpa majaw hku hku na tsinyam jahkrum hkun ai. Tsinyam hkrum ai majaw, ndai tsinyam kaw na lawt na matu manu ai shara de htawt na sa nga taw ten hta, madu wa mung si kau ta, ya kasha lahkawng sha nga taw, kasha lahkawng mung si kau ta, gaida masum rai masai. Naomi shi nan mung gaida re zawn, shi kasha yan la tawn da ai num, Opa hte Ruhta mung gaida rai masai. Gaida num masum hkrai Moba mung kaw tsinyam hkrum taw ai. Ning re tsinyam hkrum taw yang gaw, n mai sai, jam jau la ai, ya, shi ning jan na mawa hpang e, Betlehem kaw e, Karai Kasang gaw bai du sai da, lusha bai jaw sai da, dai majaw, Betlehem de bai nhtang wa ra sai, dai majaw, Betlehem de nhtang wa saga, nga na kanam yan hte Naomi gaw wa na matu hkyen ai. Dai kaw wa na matu hkyen ai myit ai shaloi e, Naomi tsun ai ga gaw hpa baw re ta nga loi dai gaw, masum lang ting shi a kanam yan hpe, wa nu, nanhte a kanu kawa nta kaw wa nga nu, dai gaw madu wa bai la na nanhte pyaw pyaw rai wa nga ma nu, nga na wa kau hkun ai. Rai timung, kanam yan gaw, n re ai, n wa ai, nang nga gaw hkan nang na nga na hkan nang dingam re ai. Dai shaloi hpang jahtum Naomi tsun ai ga gaw, ga, nang gaw hpa majaw nye hpang hkan nang mayu ta, ngai dana jang nan la la na e, ma hkum bai byin hkra rai na, ma n a lu ai ngu ga, ma dai kaba ten du hkra, nang hkawng dai hku dinggai, ndai gaida zawn zawn di na, ma dai hpe lu la na i? Dai hku hkum galaw mu, wa ma nu, Karai Kasang gaw nanhte hte rau rai u ga, na nnu yan n wa na, nta de wa na, dai gaw, dinghku bai de na pyaw pyaw rai nga u, nga na wa kau hkun ai shaloi, Opa gaw wa mat ai, hkrap hkra rai na, kamoi hpe ahpum la hkra rai na, wa mat ai. Shi a na mying lachyum hte re ai hte maren, hpang de, ndai shingma de, bai kayin yu kau da ai, ngu gaw, kamoi kaw n hkan nang ai, kabai galaw kau da ai, nhtang yu na, Moba na shi kanu kawa nta de wa mat ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, dai Ruhta ngu wa gaw n wa ai. N wa na hkan nang dingam re ai shaloi e, kamoi gaw bai tsun ai, htaw, na na kana hpe yu, shi wa sai. Dai hte maren nang wa sanu, nga loi, Ruhta hpa baw nga i, nga loi, n wa ai da, na masha gaw nye masha re da, na amyu gaw nye amyu tai u ga da, na Karai gaw nye a Karai rai ga, nang si ai shara gaw ngai mung si na da, an lahkawng gaw galoi mung hka na n re ai da, si ai lam byin pru wa jang she, nang hte ngai hte hka u ga, nga na tsun ai shaloi, ndai lam hpe yu shaloi, Ruhta gaw gade yak yang yak u ga, kamoi gaw hkan nang na, ngu na nan myit da ting da ai lam hpe kamoi chye shaloi, n wa hkun sai. Ruhta hte rau rai na, Betlehem de bai shang wa ai. Betlehem de bai shang wa re shaloi, dai kaw na shi ning jan n mu mat ai masha ni gaw Naomi hpe bai mu ai shaloi, mau ai, wora Naomi n re ni, htaw yu, bai wa sai i. Naomi ngu ai moi na shi mying hte maren grai tsawra na zawn re, grai myit dik myit pyaw shangun ai. Ya gaw, shi a na wa ai yak ai hkrun lam hpe shi hpe yu na mu taw nga ai, kajawng ai, ndai gaw Naomi gaw rai nga ni? Grai pyaw ai ngu wa ya, madu wa mung si kau da, kasha yan mung si kau da, matsan mayan rai na bai nhtang wa ai. Moi ndai Betlehem kaw na pru mawa loi gaw grai lu ai i, madu wa mung lu ai, kasha lahkawng mung lu ai, shanhte na nta wang dut kau da na lu ai gumhpraw ni malawm mawa na re, grai lu na pru mawa ai. Ya Betlehem de bai nhtang wa loi gaw hpa n lawm wa ai, madu wa mung si mat, kasha lahkawng sha lu ai mung, si mat na Moba mung gaw htu lup kau da ai. Shi hkre bai nhtang wa ai. Ndai lam hpe yu na, o yu, Naomi gaw rai nga ai kun, nga na, mare masha ni kaw na num ni hkap tsun ai. Dai loi Naomi bai tsun gaw, Karai Kasang gaw, da, ngai kaw na yawng la mu wa sai, da, hpa nga sai, ni prat wa, hka hka ai wa, da, dai majaw ngai hpe Naomi ngu hkum shaga masa, Mara ngu na hte shaga mu, nga tsun i, Mara ngu ai lachyum gaw hka dik ai, ye, ni aprat gaw grai hka la ai, nga na shaga shangun ai, dan na Betlehem de bai nhtang wa ai. Ndai kaw bai yu ai shaloi, kamoi hpe e arau hkan nang wa ai Ruhta gaw daw wa lahkawng kaw du re shaloi, hpa baw galaw da nga loi, ngai da ya ndai mamdan ten re majaw, masha ni mamdan la ngut ai kaw na am taw nga ai hkauling ni hpe hkan lahta na da, dai majaw ngai dai de e sa na nga na kamoi kaw hkang hpyi na sa mawa ai lam hpe mu lu ai. Gaida jan ni, matsan mayan re ni, Anhte ni na matu hkauling dan wa shaloi e, shanhte a na ndai boundary ngu ai makau yang gaw e, loi mi am tawn da ra ai. Nang mam ndai hkauling lahkawn mawa gaw e, hkrat taw hpe bai n mai hta la tawn tawn da ya ra ai. Dan re gaw matsan mayan re ni hte gaida ni, n tai n mai re ni sa hta sha na matu tawn da ya ra ai, htung nga ai da, Israela ni gaw e. Dai shaloi ndai Ruhta na lam hpe yu shaloi gaw, shi gaw gaida mung re ai. Hpa n lu ai ya she Moba maw na nnan wa ai matsan mayan re wa mung re ai. Yuda masha mung bai n rai taw, shi gaw Moba masha rai taw, chyasam masha rai taw loi gaw, shi hpe e aten jaw, shi hpe shara jaw na, grai grai ndai kaw nga na, shi hpe e ahkaw ahkang jaw na, lakawn la na, grai yak ai re hpe shi chye ai. Rai timung, kamoi sha na hte shi sha na matu, bungli galaw ra ai, ngu hku na shi gaw hkauling sa hta na matu, dai gaw e, bungli galaw ai madu hpe e, ahkang hpyi ai. Hkauling hta na ahkang jaw rit nga loi, bungli madu gaw hta u, dai gaw am ai ni hpe hta u nga na, mu galaw ni am kau da kaw na hpe hkan lahkawn na hta taw ai. Dai ten e, dai Ruhta sa hta hkrup ai, hkauling hta hkrup ai wa na, ndai sun madu ngu na, hkauna madu ngu na gaw kadai bai re ta nga shaloi gaw, Bua re ai. Bua ngu wa sa wa ai ten hta e, shi masha ni hpe sa shakram ai, Karai Kasang gaw nanhte hte arau rai u ga, nga shaloi e, dai kaw nga ai masha ni mung, Karai Kasang mung nang hte arau rai ga, nga na shada greeting galaw hkat ai i e. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi gaw, Bua ngu wa gaw, myi man lu ai wa re ai. Shi a na mare gaw, shi tsun dat ai ga kang ai wa re ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Shi sa wa ten hta, shi na bungli galaw masha ni hpe dai ngut ai hpang, shi myi gaw kalang ta mu dat ai gaw, chyasam num langai, kalang mung n mu ga, n chye ga re, num sha langai mu loi, wora wa kadai re ta? Kadai shi hpe madu a ta? Nga na san dat ai. Dai shaloi dai gaw, bungli galaw wa madu gaw hpa baw nga ta nga loi gaw, dai wa gaw da, Moba kaw na Naomi hte arau sa wa ai Moba num re nga tsun dan dat ai. Dai shaloi e, bungli galaw ai hpaw awn wa, dai madu wa gaw, hpa baw naw matut tsun ai i, shi gaw da ngai hpe hkang hpyi ai, da hkauling lahkawn ngut ai hpang gaw hkan hta na, ahkang jaw rit nga na, hta ai, jahkring sha naw hkring ai, da dai hpawt kaw na n sim n sa ai na, mu galaw taw wa re, nga hpe ma matut tsun tawn da i. Tsun mayu gaw, ndai mabyin lam hpe yu ai shaloi e, hkauna grai law nga kaw na, hpa majaw Bua a hkauna de sa hkrup a ta? Ya na zawn ndai gaw Bua na hkauna re, ndai gaw gade na re nga, ka da lam mung n nga ai. Dai gaw e jarik gaw masat da na, kadai gaw gade na re ngu hpe mung, Ruhta gaw n chye ai. Hkauling hta na matu sa wa re shaloi, Bua na shara gaw wa hta hkrup ai. Dai gaw e Bua mung, kam ai ten mai sa, n sa tim hpa n ra, shi hkauna shi ra hku mai galaw ai. Rai timung, Bua sa wa ai ten hte, Ruhta mu galaw ai ten hte, kwati hkrum hkra rai na, ndai kaw wa jahkrum ai lam hpe yu shaloi gaw, n mu mada lu ai kaw na, Karai Kasang gaw ndai kaw bungli galaw nga ai, ngu lam hpe e, Chyum ninghking law law gaw lachyum shaleng da ai, ya. Ruhta mu galaw taw hpe wa mu na matu, ndai Bua ngu wa hte wa hkrum na matu lajang ya ai. Matut na ndai Bua ngu gaw kadai bai re ta nga loi gaw, Elimelek hte e jinghku taw wa re da. Israela ni gaw htung langai nga gaw, shanhte a lamu ga hpe e dut ai, mari la u, nga na lamu ga dut na sa mari la shaloi e, dai lamu ga a na madu, kaji kawoi ndai Mawshe a ban kaw na jaw wa ai lamu ga, dai lamu ga ni hpe n mai dut kau ai, makawp maga na ahkang nga, grai yak na kaning n chyum na dut kau yang, dut kau hpa n ra. Rai timung, Jubili ya ngu ai 50 ning, 7 ning, 7 ning, 7 ning re, sanit lang, 7 7 4 49 rai nga, dai ngut ai hpang 50 ning ngu dai gaw, Jubili ya re ai. Dai ten e nang mi yet na la tawn da ngut sai, na lamu ga n re hta gumhpraw jaw na nang mari tawn da rai timung, madu hpe bai jaw ra ai. Dai gaw Karai Kasang jaw tawn da lamu ga re majaw, n mai madu la, dai amyu ni hpe bai nhtang jaw ra ai. Dan re jaw ai kaw e, wa mari hkrup ai rai yang, dai kaw nga ai wa na amying Elimelek ngu wa si masai, shi kasha Malon hte Kilion mung si masai. Rai timung, dai ni a ban hku na matut nna hkringhtawng bai shachyaw mawa na, Elimelek a jinghku ngu hku na, dai ni a ru sai ban hku na shachyaw mawa na matu bai hta la na, ning re Bua ngu wa kaw e lit nga ai. jinghku grai ni ai, jinghku jem jem re, ngu lam hpe ndai gaw e tsun tawn da lam re. Dai majaw ndai Ruhta laika gaw yu shaloi, grai lu su kaw na, grai Karai Kasang a shaman ya ai, ni a na, ndai Karai gaw hkawhkam re nga kaw na, yawng mat mat ai. Dai kaw na bai nhtang wa re shaloi, lamu ga mung n nga mat ai. Dai hpe Karai Kasang gaw ndai Ruhta lam hpe yu ai shaloi, Ruhta laika hpe hkaja wa loi bai jaw ai. Hpang jahtum ndai kaw e, Ruhta hpe e bai hta la na matu kamoi hku na e bai nyan ya ai, bai sharai ya, bai galaw ya ai. Bua ngu wa Ruhta hpe e bai la na matu, Bua wa n la tim pyi naw gaw, Elimelek hte jinghku jem jem re langai ngai la na, dai kaw na hkringhtawng bai matut na matu, Naomi gaw galaw ya ai. Dai kaw e, ndai Ruhta ngu wa hpe Bua wa gaw bai la ai. Bai la na e, kasha shangai na, Madu Yesu a na, ndai kaji kawa ban kaw e, Bua mung lawm wa ai. Dai kaw e, anum rai nga ai, jasam num rai timung, Madu Yesu a na ndai genealogy kaw e lawm hkrum ai, ndai Moba num Ruhta na lam mung ndai kaw mu lu ai. Ndai lam hpe yu shaloi, Karai Kasang a n gaw n gawai ai tsawra myit gaw madun tawn da ai. Nanhte hpe ngai tsawra ai law, nga na shaga la timung, Karai Kasang shaga la hpe koi hkawm wa loi, Karai Kasang gaw jam jau jahkrum ai. Lama ma tsi nyam jahkrum na, shi kaw bai nhtang wa hkra rai na, attention la ai, ngu lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Dai ni anhte Jinghpaw ni na lam hpe bai myit yu ga. Moi Kachin ngu ai ni, Kahkyeng ngu ai ni, nat e kam ai, nat jaw jaw ai. Hpyi lu ai masha mung grai law ai, ai n rai yaw hpyi kawa dat na nga hte, nta kaw nga u rem da ni yawng ngai hpa ngai, ngai hpa ngai, hpa na n nga si ma ai, daram du hkra hpyi ja na kawng du ai ngu ga le, i, dan re ru sai ni, amyu ni, anhte Jinghpaw ni kaw nga lai wa saga ai. Nat jaw jaw ai, dum sa sa ai. Galaw dat ai hte, nat e shaga hte, nat kalang da du na karum la lam ni, grai law nga lai wa sai. Rai tim, anhte zawn re, tsawra na zawn mung n re, matsat shabat dai kaw she, kun ya bai maya ahkyeng hkyeng rai na wa hkan e, ndai shatji kawa nga i, dai kawa na nga bai prat dat na, ndai hkan e ahkyeng hkyeng wa ni gaw chyang chyang ai matsat shabat re, ning re ni hpe wa, Karai Kasang gaw tsawra la ai, tsawra pyi naw gaw, yaw yaw tsawra n re i, htani htana n gaw n gawai tsawra ai majaw, htaw tsan tsan kaw na, ngai nang hpe dun woi la ai, nga Yeremia myihtoi kaw e mu na tsun da ai chyum ga zawn zawn, dai ni anhte Jinghpaw ni hpe America kaw na sasana sara ni anhte kaw du wa ai. 1877 e n du shi ai, shawng daw de yawng hkra de gaw Jinghpaw ni gaw Hkristan ngu n nga shi ai. Nat jaw hte na, nat de kam na, bum du ni, ngai hpa ngai bum kaw dung na du tai ai. Dai ni up ai, shanhte na ga, shanhte na authority, shanhte tsun ai hku maren, dai hku na up hkang na nga lai wa ai, n rai yu, kawa dat na nga jang, hpyi kawa katut sa na, kaning n chye di e, ye ning rai tsin yam ni hkrum ai. Rai tim, sasana sara ni du wa re shaloi gaw, anhte Hkristan tai wa saga ai. Hkristan tai pyi naw gaw, dai ni anhte Jinghpaw ni gaw Hkristan ngu yu dat ai loi, tsa lam shadang 100 kaw na 98 ram gaw, yawng Hkristan hkrai rai ma ai. Karai Kasang hpe kam na, Karai Kasang lu la ai amyu tai wa sai. Moi gaw laika mung n lu ai. Rai tim, laika shachyaw ya na matu, amyu myu galaw myen ga hku na mung hkai ngan ai na shachyaw yu sai, n byin na hkring tawn da ai. Dai hpe Ola Hanson du wa shaloi e, Roma alphabet hte na anhte hpe Jinghpaw laika gin shalat ya ai. Ndai gaw 1800, ndai, 90 ning kaw e, Ola Hanson wa du wa na, 1895 ning kaw, Jinghpaw ni na matu laika gin shalat ya ai, nga i. Dai majaw, 1995 ning re shaloi gaw, 100 ning hpring sai, nga na Mandalay kaw e, jaw poi galaw laika jaw. 95 kaw shangai, 1995 kaw shangai ni hpe nkau mi jaw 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 nga na bang tawn da i, dai jaw gaw laika jaw re ai. Ya ngai na mying gaw mung jaw ngu lawm taw nga, Jaw Seng Raw nga, jaw, ngai na jaw gaw hpa baw jaw bai re ta nga loi gaw, sasana lu ai jaw re ai i. 1877 ning kaw e, ndai Rhode Island kaw e, gai sasana sara ngai hpa ngai dat ai. 1813 ning kaw e, Adoniram Judson gaw Myen mung de du wa ai. Dai gaw e sasana galaw ai, Kayin ni, Hkang ni, shara shagu galaw ma tim, Jinghpaw ni gaw sasana n galaw shi ai, sasana shara Jinghpaw ni na matu nga na n san da ai. Ndai 1877 ning May shata gaw Rhode Island gaw shanhte galaw ai sasana shara ni grai zuphpawng nga na galaw ai gaw she, Jinghpaw ni na matu sasana shara dat ya ra sai nga na, dai gaw dawdan na shawng nnan na shara gaw ndai shara Lyon re ai, ya. Shi hpe dat ya ga, nga na dawdan ai. Dai nhtoi hpe la na, dai ni latsa ning hpring ai, 1977 gaw latsa ning hpring ai jaw poi hpe nawk nang gaw galaw ai. Dai gaw sasana jaw. Dai ten e shangai ni hpe ma jaw jaw nga na shamying ai. I ya, Sara Hkyen Naw na kasha langai jaw ring nga lawm ai. Dai mung dai shaning gaw shangai ai. I ya, tsun mayu gaw sasana lu ai latsa ning jan saga ai. Karai Kasang hpe mung anhte chye saga ai. Ning rai na, Karai Kasang hpe chye na, grai pyaw na, Karai Kasang a n gaw n goi tsawra myit hte anhte wa grai pyaw na lu nga i, nga shaloi gaw, anhte Jinghpaw ni na lam hpe myit ai loi, matsan mayan rai taw nga ga ai, anhte ni wa. Hpa majaw i nga loi gaw, ndai Myen mungdan, ndai lutlat ye lu na matu shakut ai gaw he, Myen ni gaw Japan ni hpe shaga na gasat. Dai ten Jinghpaw ni gaw, ndai American ni hte pawng na she Japan ni hpe gasat ning rai na, n ra taw ai lahkawng lapran gaw she, gai, nanhte, ndai Jinghpaw ni mung, Hkang ni mung, ndai Sam ni mung, yawng hkra hte ndai bum ga nga ai, bum du ngu ni yawng hkra hte mung, ndai gaw sa pawng na e, lutlat ye lu gaw nanhte hkre Inglik na npu gaw n nga nga u ga, yawng arau rai ga, nga na tsun ai. Dai ten Jinghpaw ni hpe hpa baw nga i, a loi, nanhte nau naw jau ai, nanhte myi n hpaw she, o, lu ga kaw na masha ni zawn nanhte n chye shi majaw, Inglik a npu gaw loi mi naw nga u. Shaning loi mi nga na, nanhte hpe shakung jahpran ngut ai hpang hte lutlat ye jaw na, loi naw la u, nga hpe, anhte Jinghpaw du ni gaw n lu la ai, oh, anhte mung ra saga, anhte hpe mung jaw sanu nga na, grai ngan ai hpyi shaloi, ndai ningbaw ningla shanhte galai mawa shaloi e, gai, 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 gai ra nga jang gaw, dang jaw kau saga, lam lu ga, shanhte hpa mi byin byin shanhte na ta re nga na jaw kau gaw ai, lutlat ye gaw lu mat sa, Myen lap mi, Jinghpaw lap mi, Hkang lap mi, yawng lap mi, maren mara di ga, nga na, Pinlung sa chyaw kaw e, lamat htu na, pyi htawng su ni galaw na, lutlat ye lu wa sai. Rai tim, dai ni anhte Jinghpaw ni, Myen ni lu ai ahkaw ahkang zawn lu wa i, nga loi gaw, n lu wa ai. Hpa majaw i nga loi gaw, ndai U Nu na laksak ngut ai hpang e, Ne Win wa lung wa loi gaw, Burmanization galaw mu ai, anhte labau gaw yawng chye sa na. Myen mungdan hpe e, Bauda naingan shatai na, Hkristan re ni hpe yawng shamyit hpa majaw, nanhte Inglik ni kam ai, makam jasam ni hpe kam ai, dai majaw, n mai ai, Bauda makam rai ra ai. Ga langai hta shaga na, ga dai yawng gaw Myen ga hkrai rai na, kaga ga n mai shaga Myen ga. Amyu langai sha rai ra dai amyu gaw yawng Myen amyu rai na, anhte hpe yawng Myen shatai na matu hkyen bang wa loi. Anhte Jinghpaw ngu ni gaw moi kaw na na Myen npu nga wa ni, anhte du, anhte hte anhte nga wa. E, ndai gaw n mai sai, rawt malan ra sai, nga na, rawt malan na matu masing masa grai hkrak hkra jahkrat na, KIO ngu hpaw hpang wa ai, KIA hpyen dap ngu ni nga wa ai. Dai nga wa masing masa grai hkrak ai wa ya shaning, 70 ning du wa timung, anhte kaw e n sim n sa byin taw nga ai. Ndai woi ninghkap na, anhte hpe Myen shatai hkyen jaw, n mai sai nga na woi ninghkap ai majaw, anhte a buga gaw majan byin taw nga ai. Masha ni kaw n byin tim, anhte kaw byin taw nga ai. Hpa majaw anhte Jinghpaw ni wa tsin-yam hkrum taw ta? 1994 ning gaw ceasefire galaw, grai majan hkring saga nga na, grai simsa na, grai pyaw wa na, grai masha shagu grai pyaw na, majan n nga sai nga pyaw wa ten hta, anhte gaw kasi majan bai du wa ai. Mi gaw laknak lu ai, gap hkat na nga taw nga ai, ya gaw kasi majan byin wa ai. Kani ni anhte ngu moi kani ngu gaw, tsi hku na she lang na, hpa manghkang n nga ai, ya gaw dai hpe machyoi kani hpraw, yawng n lu, mai yawng hte lu, yawng kani na mayam tai. Nta langai mi gaw langai, langai, langai sha pyi nga dat u, dai wa nga ma nga, nta yawng mat mat ai. Tsun mayu gaw, ning re tsin-yam ni hpe anhte gaw jahkrum na matu galaw ai. 2002 ning kaw ngai Yangon kaw M.Div sa lung ai, Mandalay de, Yangon de, Wanleng hku yu wa yang, yu wa yang, hkrang leng hkring shagu, hkring shagu yawng jep ai. Kani i lawm kun, hpabaw ni lawm ai kun, tsi rama ni lawm ai kun, na yawng jep ai. Yangon kaw na Myitkyina bai lung wa yang, lamat i lawm nga kalang jep ai ta, kalang mung n jep ai lam gaw ai. apyaw sha myit chana du, kan ni mi lawm lawm, kadai hpa mi galaw law, ndai amyu ni hpe htum yang htum u ga, manghkang nga nga na yawng dat tawn da, kadai balik mung n sa jep ai. Ning rai na, anhte tsin-yam hkrum wa shaloi, myu sha ni hprang wa majaw, "E, pat jasan galaw saga, n mai sai," nga na, pat jasan galaw wa ai. Kan ni lu ai ni hpe dawm na matu, mai kaja lam de Karai mungga sharin na matu, kaja bungli galaw wa ai. Kan ni dut ai wa hpe lu rim na e, asuya gaw sa ap ai, hkawng ya nga hte bai pru wa ai. Anhte kaw e tsin-yam jahkrum ai wa, moi na nat jaw hku nga yang gaw, ga, anhte na nat ni, anhte na hpyi ni, shaga la na dai ni hpe kawa na sat kau na wa. Ya gaw Hkristan rai matai majaw, hpyi mung anhte kaw n nga masai. Nat de shaga yang nat mung hkrit na, Yesu mying na hte nat gaw san san kau na hprawng mat sai. Dai ni anhte a na makam gaw wa, hpa majaw anhte wa tsin-yam hkrum nga ga ta? Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai nga mi, n gaw n goi hte htani htana tsawra ai Karai hpe lu la tawn da ai, anhte Jinghpaw ngu ai Hkristan ni, hpa majaw dai ni tsin-yam hkrum nga ga ta? Ndai hpe myit yu shaloi, Ruhta laika hte bai shachyaw na tsun dan mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai. N gaw n goi ai tsawra myit hte anhte hpe dun la nga ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit hpe wa anhte wa n gawn n sawn galaw ai majaw, Karai Kasang gaw shi a tsawra myit hpe mu na matu attention la ai hku na, anhte hpe dai ni tsin-yam jahkrum nga ga ai kun? Ndai gaw e, 1 Yawhan laika daw ba 4, kaji 20 hte 21 kaw e tsun dan da ai, ndai Chyum laika hpe hti mayu ai. 1 Yawhan laika daw ba 4, kaji 20 hte 21 kaw, marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Karai Kasang hpe tsawra nga ai wa gaw, shi a kahpu kanau wa hpe mung tsawra lu na nga ai. Dai gaw shi kaw nna anhte lu la ai, hkang da ai ga rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai. Dai majaw, Karai Kasang a tsawra ai hte dahpet dam myit ta hte n byin taw nga, anhte kaw na mung tsawra myit bai madun ra ai. Dai shaloi he, dai lahkawng gaw wa pawng na relationship ngu byin na, matut na shawng lam de, galu kaba lam de, mai sa wa ai. Karai Kasang gaw tsawra myit gade madun na tim, nang hku na tsawra myit bai n madun ai, Karai Kasang hpe reply bai n galaw rai yang, Karai Kasang hte gara hku mung relationship n mai byin ai. Dai ni anhte ni grai pyaw wa ai ten hta, Karai Kasang hte relationship bai byin na matu, n dum taw ga ai kun? Karai Kasang tsawra jang rai sai, Karai Kasang lam woi jang rai sai, nga na, tinang n dum n dam rai nga taw ga ai kun? Anhte a relationship Karai Kasang hte bai mahku mara na matu, anhte a tsawra myit hpe madun saga ai kun? Karai Kasang gaw n gaw n goi tsawra myit hte anhte hpe dun woi taw nga ai. Anhte de na reply galaw saga ai kun? Dai ni abum abum ngu ai Myen mung kaw tsun n ma gai law ai. Rai tim, hpa majaw Jinghpaw ni nga ai shara kaw na bum ni kaw sha, real art ngu ai ndai ga sau hpe htu shaw na e, Jinghpaw mung hpe jahten nga ga ai kun? Aja aja ngu mung, mai hka kaw na yawng htawm la moi lai wa sai 90, sorry, 2005 ning kaw e, jahpwi Changmaw hkung de kalang du ga ai, lai maw ai, Mali hka ngu ai kaba dik ai, Nmai hka ngu kachyi sha re ai, n-gun ngu nga dik ai, Nmai hka hku garet na lung wa ai. Dai hpang gade n na ai, 5 ning jan ngu na gaw, kalang bai, Changmaw hkung de bai lung wa loi, Nmai hka wa grai kaba mat ai. Hpa majaw n ram kaba mat a ta nga loi, aja htu ai, da, aja htu ai. Nmai hka kaw na htu, htu, htu rai nwa, n law na, lam galaw da kaw na bai htu, lam kalang htawt. Kalang bai htu, lam kalang htawt, lam masum lang htawt sai sha ma, da, kawng ntsa kaw e, mi bum ngu galaw kaw e, lam dai de du mat ai. Nawku jawng ni yawng mat mat na, nawku jawng htawt ra mat ai. Dai jahpwi Changmaw hkung lam hku na, garet sa ga ni, dai kaw na ni yawng chye na re ai. Dai ni anhte a ga sau ni hpe anhte nan jahten taw nga ga ai. Tatu, tatu ngu mung htu htu ai wa n ma hkraw ai. Ndai acid ni ga de ru bang tik tik, ga sau ni htu shaw tik tik rai na galaw ai. Changmaw hka ngu lui yu wa Mawa hkran de, ndai anhte Myen mung hkran de lahkawng brang rai na, hka langai kaw na ha lui yu wa ai. Mawa hkran de du wa hte, dai hka de lui yu wa, tatu htu na matsat shabat de lui yu wa, Mawa hkran de du ai hte, Mawa kaw na ni gaw dai kaw e hka jasan na, ahtat lai, ahtat lai galaw na, Mowa mung de lui yu wa hka gaw, asan re na grai tsawm na, lui yu ma wa ai. Anhte Myen mung hkran de shang wa gaw hpa n galaw tawn da, tatu htu tawn da na, chemical jaw bang tawn da, matsat shabat re, chemical hkrai hkrai re ni lui yu wa ai. Shangmaw hkung makau kaw nga ai, mare makau kaw na ni hka dai n mai lu ai, nga ni yawng si ma ai. Anhte amyu sha ni dai ni tsinyam hkrum taw nga ga ai. Ning re lam ni hpe anhte hprang saga ai kun? Karai Kasang tsawra ai, tsawra ai nga na, shani shana Karai Kasang hpe kyu hpyi ai, bat shagu Karai Kasang hpe nawku ai, rai tim, anhte a tsawra myit wa nawku jawng kaw sha naw rai nga ga ai kun? Anhte myit yu na lam ndai hpe tsun dan mayu re. Karai Kasang gaw n gaw n gawai ai tsawra myit hte anhte hpe dun woi la ai. Dai Karai Kasang a tsawra myit hte maren anhte mung Karai Kasang hte relationship bai galaw na matu, anhte de na tsawra myit madun ga. Dai ni tinang a kasha hpe anhte tsawra ai. Kasha hpe, kasha wa nu shakaw si ai nga na muk hpyi yang, lapu kadai n jaw ai, nga i ai. Nga sha mayu nga, nlung shau nga na kadai n tsun ai. Tinang tsawra ai kasha hpe pyi mai kaja hpe anhte jaw chye ga ai. Dai ni anhte hpe tsawra ai Karai Kasang gaw anhte hpyi na hpyi u, anhte yawng lu na re, anhte awm dawm, awm dawm ngu tsun taw ai mung, anhte kaja wa Karai Kasang hte relationship kaja galaw na sa yang lu na re. Dai ni anhte hpunau ni myi hte mu lu ai, kahpu kanau shada ndawng n jawt byin ai, kanu kawa n nga mat ai hte kanu kawa amwi kashun hkat na shada galaw hkat ai. Myi hte mu lu ai tinang a hpunau majing hpe pyi n lu tsawra yang, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu tsun ai gaw masu ai re, nga na ndai langai Yawhan laika gaw tsun shadum nga ga ai. Karai Kasang tsawra ai hte maren anhte mung tsawra na, Karai Kasang hte relationship kaja galaw na, matut na shawng lam hta chyeju law law hkam la lu ni tai ga, ngu na dai ni na mungga hpe, ndaram mi karang kachyan dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.